sareng sami. Nggih, titiang mawali ka garba. Swastiastu. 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 Minakadi Aji muang wayah sampun nyarengin puniki nggih. Nggih. Dumin titiang masih nyarengin rerama titiang. Nggih, swastiastu nggih sareng sami. Sampun jangkep, sampun niki nggih. Nggih. Inggihan suksema, sampun dané Putu ngidayang minakadi ngrauhin begini mangkin puniki kesaksinin puniki makeluarga sareng sami. Inggihan punya baktin titiang puniki, minakadi san masih Aji puniki banget sampun gargita pisan puniki titiang. Makaduaning ring tataban tiang asasih pitung rahina lintang sampun, yening minakadi kraosang ten asasih pitung rahina niki wayah nggih. Nggih. Kadunang titiang. Nggih. Ya, mau dugin mangkin inggihan kapiambeng kraosang kéten nggih. Nggih. Niki temekanan wau mangkin ngidayang kemawon ten ngirangin inggihan rasa sayang wayah nini lantur minakadi biang Aji sareng sami, gitu nggih. Nggih. Dan sampun ngirangin minakadi sayang ring sikian titiang puniki. Wayah, yening kraosanga wenginé mangkin puniki titiang, mangkedang sampun dados uyapi-uyapaka padéwékan titiang puniki. Yening kraosang titiang anak sampun bersih maraga suci wayah, nggih, mangkin titiang tuun nyerwati muali, kéten wayah nggih. Nggih, yening alih ring pangkedan, minakadi ring ajin titiang puniki, I Aji makumpi dadosé I Aji. Oh, nggih, makumpi, nggih. Makumpi dadosé tiang, yening pangkedan tiang mabuyut dados sampun uyapi-uyapaka, yén dumun ampura titiang sampun minakadi sagraha sampun bersih kawéntenané, ten dados nyambat adan. Kéten niki, nggih, nggih, minakadi, nggih, wayah nggih. Nggih. Né mangkin ring panumadian titiang mangkin jagi pacang titiang tinglasang nyén ané patut adanin titiang kraosang. Nggih. Nah, mangkin inggihan sampun minakadi titiang nguningayang rauhing puniki biang Aji wayah sampun uning sira sané nglawatin padéwékan titiang mangkin, kéten niki wayah nggih. Niki sané kapertama titiang unggahang atur. Nah, niki inggihan aran titiangé puniki ritepengan titiang jagi pacang magelang benang puniki. Wayah nggih. Yén pamarginé puniki wayah, I Aji ngidang tiang nuunang ka tanah Aji. Wayah ngidang. Prasida niki. Prasida, prasida niki. Nggih. Sesidan-sidan. Sesidan-sidan. Nggih, sesidan-sidan tiang, ya. Nggih, sané kabaos yening sampun jangkep. Napi ané sampun kabaos jangkep, titiang sampun ngleganin pisan puniki. Makaduaning titiang puniki rauhang atur, naler saut atur, jagi wénten titiang minakadi aturang kén wayah, minakadi kén I Aji puniki ada saut atur titiang wayah, nyanan tiang lantarang. Nah, mangkin makaduaning sampun titiang minakadi jagi pacang pastika tiang katunang tanah ring penigang sasian, ya Aji. Aji nak ba ngelah adan né, Aji. Nggih, ya. Nggih, nggih, nggih. Nak ba ngelah adan né, nyén adanin tiang Aji. Kadek, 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 Kadek Danendra Ganes Parista. Patut nika. Patut nika. Nika jagi pacang adanin tiang puniki nggih. Nggih. Nika Parista kéten nggih. Nggih. Nika yéning putrané kémanten dados duduk Aji. Oh. Dados. Dados nggih. Dados. Dados, dadosné Putra Kadek Danendra Ganes Putra. Putra niki kraosanga nggih. Makaduaning titiang niki sampun mangda titiang polih masih minakadi biang Aji, nggih, duduk minakadi adan tiangé man. I Aji masih madaging minakadi pangacepé nggih. Nggih. Sapuniki, nggih, patut. Yéning aranipun Kadek Danendra Ganes Putra Parista dados nggih. Dados. Nggih, nggih. Nggih. Dados pangidang dén misi putrané abedik. Oh, nggih, nggih. Nah, dumadak dumugi sengkaran dira Ida sesuunan mapica sih. Diwang minakadi san masa pamarginé I Aji ngidang sampun unang ka tanah déwék. Nggih, astungkara. Astungkara, nggih. Tiang mataken kén I Wayah masih ada I Aji nyaudang atur ring padéwékan titiang. Makaduaning tiang sampun slamet tedun jero adi. Misi madaging minakadi acepan I Aji jawat wayah sapunapi ada sesangginé kén tiang. Apa tiang melahirkan? Men sira bin? Ento mari nika adin-adin tiangé. Yang bibi-bibi, bibi-bibi wénten nami. Nika ané madan ngelah sesangi. Nggih, nggih, nggih. Nah, ampura wayah. Nah, né petengan wenginé mangkin puniki anak sosot atur wayah. Nika ten tetagihan tiangé wayah. Nggih, nggih, nggih. Tiangé. Né petengan sampun prasida puniki inggihan pamarginé. Ada lakar ngemang kéné, ada lakar ngemang kéné. Kénten suksemayang masih. Sing nggih, pamarginé lantur lintang. Titiang banget sampun suksemayang, kénten nggih. Ini sampun madaging ajepan tiangé. Nah, puniki Aji, ritepengan wenginé mangkin titiang inggihan penigang sasiané. Aji, wayah orahin niki sareng sami nggih. Napi ané tataban ané sampun dapet nika anggén. Nggih. Utawi ring baléné, utawi ring kemulan tataban tiangé, utawi ring paibon jajaran nika, napi ané dapet nika anggén, kénten nggih. Nggih, nggih. Nggih, pang ten nyén jok liwat raosang, yéning pamargin tiangé mangkin jagi pacang nunas minakadi pabaktian nika lian nika. Nggih, wayah nggih. Nah, wenginé mangkin napi ané sampun dapet di penigang sasian tiang, ketampi tiang sampun ya Aji nggih, patuang kéngkén ané sampun-sampun, pang ten jok liwat raosang nika Aji nggih. Nah, mangkin yéning sampun tinglas puniki inggihan penigang sasian sampun, tiang matakon bin cepok niki, pang ten nyalit niki nak tiang ten nagih niki, ya Aji ngelah jagi pacang ajepan nika di ngelukat tiang ngelah nika. Aji akletokan ngelah. Komang ngelah ajepan. Ajepan lakar wayang. Wayang gitu maksudnya. Ini benar. Niki ten uning, gitu nggih. Kémaon niki ten ya tiang nagih. Oh, mangkin ten, ten, ten. Tiang ten nagih nika. Napi makawinan tiang ten nagih, maka duaning tiang sampun bersih sang nyerwati, kénten nggih. Nika ten makawinan anak daweg dumun titiang nak bersih, ten madan ané madan leteh-leteh tiangé punika kesakitan tiang ten wénten, nika ten makawinan tiang ten nagih akletokan pembersihan. Nggih. Yéning sampun nika tiang mataken iwau Aji, ampunang salah penampén nggih. Pang ten raosang tiang nagihin kénten. Yéning sampun nyén minakadi Aji biang, wayah nyén ngelah ajepan kadi punika ketampi tiang punika kénten nggih. Dumadak dumugi kerahayuan, kerahajengan kénten nggih. Nika pamarginé. Nah, mangkin nika sané sahuningang titiang pamarginé wayah lantur minakadi Aji. Nah, mangkin sané kaping tiga puniki wénten jagi pacang tiang tunas puniki. Nggih, nggih. Napi nggih? Ritepengan wenginé mangkin puniki inggihan titiang Ratu Ida Batara Sesuunan, Ida Batara Kemulan, Ida Batara Hyang Guru, ritepengan tiang dados jatma muani. Tedun tiang nunas ajengan ring mercapada puniki slamet. Titiang ngaturang minakadi suci guru piduka, lantur minakadi pras pejati piuning. Niki Aji nggih, nggih. Lantur puniki suci gedé tiang punika. Nika kémanten ajepan tiangé minakadi Aji, pabaktian tiangé Aji. Nggih. Ampura niki. Nggih. Indik ayaban sané katunas nika munggah ring Kemulan. Merajan Pagubugan apa merajan apa? Pagubugan nggih. Nggih, nggih, nggih. Pagubugan, Ida Batara Kemulané, gitu nggih. Drika tiang mapinunasan, pang slamet, sing ada madan letah-letah tiangé puniki Aji nggih. Nah, lantur nika sampun minakadi suci guru piduka, lantur minakadi san masa pras pejati piuning, lantur sampun tiang suci gedé puniki nggih, Aji nggih. Kémaon mangkin, ritepengan natabang punika ampun tiang madan, besut tiang lubulané natabin malubulanan, tiang irika wau baktiang tiang puniki Aji nggih. Anyanan, irika tunasang panglukatan tiang dané wayah jeroné tunan nglukat tiang nggih. Inggih, pastika nggih. Dumadak dumugi prasida entar galang apadang tiang, tan ada madan kasantudan bin utang piutang titiang punika sahaning sampun kanggiang wayah sareng Yaji bahat nyen nggih, bahatan akedik nggih. Narian Astungkara ampun nggih, mangda ten tiang lah utang Yaji. Ya, ya nggih. Nah niki yén suksema sampun wayah nyen ngidayang, lantur Yaji biang ngidayang, nini masih ngidayang, suksemayang titiang. Nah lantur ring pamrajan suun punika tiang pintonang kemanten ten sampun tiang nunas pabaktian. Oh, kénten, nggih, nggih. Pintonang tiang di dudu minakadi wénten piodalan, irika tiang tangkilang kénten nggih. Nah nika sané kapertama, nah mangkin wayah ritepengan ri sampun-sampun punika nunas tirta tri kahyangan wayah nunas. Nunas nika, nunas. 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 Yéning mangkin nekedang minakadi ke tamannya wayah nggih. Nggih. Pura taman kénten. Pura taman nggih. Ke taman nggih. Nggih. Ari puniki riki titiang mangda polih panglukatan nasi kénten ya. Nggih, nggih. Dumadak dumugi sangkaning punika slamet rahajeng rahayu. Nah wayah titiang sampun jangkep, sampun tetagihan nika kemanten. Nggih wayah nggih. Nggih. Minakadi aji, ané madan aran tiang sampun pada-pada misi. Nah, ri tepengan minakadi kumpi, buyut sampun minakadi nyatuayang. Inggihan pamargine sang raga peti, dumadak dumugi slamet rahayu rahajeng niki sané kaping untat. Wayah, japin minakadi san masih aji, mangkin ampunang san tiang idi-idianga pangangge wayah, nggih. Nggih. Oh, nggih. Tiang nak sampun bersih. Nggih. Nggih. Ari tepengan sampun titiang benjangan tiang puniki, tepengan wengi mangkin mangda adiri kekampuan tiange asiki, pang ada tiang anggen masalin punika. Dijang yén di pelangkiran tiange, wayah. Nggih. Nggih. Kampuh putih kuning niki, nggih. Putih kuning, nggih. Nggih. Rite sampun linggih pang ada anggen tiang minakadi san masa mabersihan punika. Nggih. Maka duaning wayah benjangan titiang jagi pacang nampi puniki duén lingsire kénten wayah. Duén lingsir. Jagi pacang wénten, jagi pacang agem-ageman tiange wayah, kénten nggih. Jawat yaji bersiang tiang, ampunang baktane tiang kareget-regede, nika kemanten pinunas tiange wayah nini sareng minakadi yaji biang nggih. Nggih. Dumadak dumugi punika ngidang leta-leta wayah. Jawat minakadi san masih aji, benjangan tiang, yén sampun bisa ngomong tiang. Kénten nggih. Nggih. Ngorang sakit duur, kénten umpamane, tunasang kemanten titiang panglukatan ring kemulan seger jati mula pun wayah. Nggih. Nggih. Nah, niki dumugi mugi pang ten kemu mai bin wayah nyén banten sakit duur, nyenan kemu mai, ampunang tiang tunasang kemanten ring kemulan, tunas tirtane, seger betiang jati mula kita bayang nggih. Dumadak dumugi rahayu lan rahajeng sareng sami, wayah, jati makeluarga tiang sareng sami suksema, inggihan rumu yén tiang tulungin yén wayah rerama, naler minakadi biang aji nggih, ampunang minakadi niki ngiring titiang pinasan ngrombo, raosang mangda ngidayang titiang liwat pamargine puniki inggihan baktin titiange puniki nyén wayah. Ampura dumun wayah menika dumun titiang ngraosang, ten wénten jagi pacang tunas bin tiang malih. Nah niki sané kaping untat tiang niki tundik-tundik niki kasarengin sareng minakadi jero gedé baragan nika nasi atunan kemanten kén tangkeban siap selem manten anggen wayah nggih. Nggih. Nggih, niki manten katur nggih. Ring dija nika katur? Nika ring jero gedé baragane semeton tiang di Beteh niki napi? Ari-arin tiange. Oh, nggih. Nggih, ari-arin. Benjang. Dan niki peninggang sasi. Oh, pas tinggang sasi. Nggih, nggih, sampun. Nggih. Nah, dumadak dumugi lantur rahayu kerahajengan pamargin tiang. Ampun nggih patut. Mangkin ten madué tamba niki duaning anake alit niki manyi, manyi, manyi. Nggih, napi niki? Manyi kita raosange. Nggih, raosange. Oh, kénten nggih. Nah, pada napi ada raosang jejeh masih. Kénten. Apa maranang jejeh? Napi nika? Beliwat nih kénten tiange. Yanan nak sangkaning goda tiang niki aji. Oh, kénten. Sangkaning goda. Nggih, nggih. Anak ngendang ten tiang. Ten, nggih. Nggih. Napi makawinan tiang goda kadi nika? Nyanan sing, nyanan tiang tunange, nyanan tiang. Yén begoda, pastika sing ada napi nyan niki tunange, begitu tiang. Oh, nak tiang goda nika. Nggih, nah, napi-napi tiang nggih. Nah, mangkin sampun tiang galang aji, biang rauhang wayah sareng sami keluarga rerama tiang sampun nampi puniki inggihan bebaos tiang, tiang galang ampun jegdegang betiang, yan depak kemanten tiang aji lunga basih besik dan paban tiang degang betiang. Nggih, selamat hari raya. Mangkin tunasang titiang iriki nggih. Panglukatan bakta ke angga sariran tiange dumugi rahayu rahajeng. Degang sampun minakadi pamargin tiange menika nggih. Menika dumun niki kanggeang benjangan, niki bok tiange niki keriting-keriting kanggeang gitu nggih. Nggih. Nggih, yang penting seger gitu nggih. Pamargine rahayu rahajeng. Pamargin tiange nak sing gendep, sedeng ten, kema nak landungan niki ke bawah. Patut niki. Nggih, patut, patut. Mangkin ampun niki. Nggih, landung. Inggih niki ke bawah dumugi seger selamet rahayu rahajeng pamargin. Inggih, sareng sami titiang sampun nyahuniayang pamargine menika sampun inggihan pinunas titiang. Titiang mawali ke garba, suksema wayah sareng sami. Titiang mawali ke garba.